Tarvis selgimistega algus. Staar. Nii. Staariga. Võtame ühe karusprei duši või? Jah. Huvitavad reklaamid siin. Bear spray and showers. Ja ilmselgelt. Ma ei ütle, mitu päeva me pesemata oleme. Aga me tuleme, naudime. Lähme. Tada! Kui proovid kokku hoida samamoodi nagu meie, siis lihtsalt maksad eraldi showeri eest. Meil läks see kokku üks inimene 5, nii et nii see elu käib. On shower olemas. Need, kes arvavad, et vännielu on hull glamuurne. Kõik need kohad, mis me käime, on imeilusad, kuhu me satume, aga selle arvelt me hoiame hästi palju kokku ka. Nii et kui me maksame $5 duši eest, siis see meile on ikka tõeline luksus. Et sooja duši ma ei võta elu sees enam iseenesest mõistetavalt. Riigipiiridest väljas, kohe palju julgem, mugavustsoonist väljaspool, teen asju, mida ma elu sees võib-olla oma koduriigis ei teeks. Näiteks, kas teist keegi on käte kuivatuspuhuri all oma juukseid kuivatanud? Mina olen. Ja valmis seda trippi jätkama. Let's go! Maiasmak. Mõnus. Mis sa sellest liiklusest arvad? Nagu, ma ei tea. Nagu Aasias. Kas sees see mees? Igas seal ristmikul, igas 4 küljes on stoppmärgid. Kes sees see mees? Uskumatu, noh. Ja kaardilugeja rollis ma kõige parem ei ole, mul vasak ja parem on sassis. Enno teab naerdega. Lämmusi. Continue on Mount Norquay Road for 800 meters. Seda. Me lähme Kootenay rahvusparki. Lähme vaatame koskesid, mägesid ja seda ikka, mis siin pakutakse. Nagu ikka. Tasuta. Kui me tahame millegi eest maksta, siis me võime muid asju ka vaadata. Issand, ma kõlan nii odavalt. Aga nii on. Nii on. See on siis Castle Mountaini lookout. Ja seal kõrgel ongi Castle Mountain. Siin vees elab igasuguseid vetikaid, taimi, merekarpe, usse, mis usse, tigusid. Ma ei oska tõlkida enam. Ja mingeid mikroobe, mingid parasiite, kes laastavad lõhe ja lõheliste populatsiooni. Ennakas, kuhu me lähme? Lähme vaatame Sylvester Stallone'i poske. Jah, Sylvester Stallone või? No lähme vaatame. Ja millega sa tegeled vabal ajal? Naine närve jääb, ma teen ikka kogu aeg trenni. Reisi jooksul esimene kord, jah? Lõpeta ära, no. Mida ma tegin jälle? Iga päev kogu aeg laksan siin mingi puhkab närv. Ja. Rahukeili, rahuena. Mille jaoks hea on? Rahustab närve, teenib rannet. Nii. Mis ise arvad? Mis sa nende randmetega teed?
kuule ära nüüd hakka mingi enda YouTube'ist mingi teise kanali peale üle minema. Olgu, lähme vaatame selle Stallone'i üle. No lähme. Kuri naine tuleb, peab vaikselt taganema kogu aeg. Seal näete, näitab kihvasi juba. See on tavaliselt kassidel paaritumisaeg, aga ma ei tea, kuidas inimkassidel see on loodud, aga ma ei tea, nii ta ründab mind vaikselt. Mida te teete seal üldse? Oi. Kuule, võta rahulikult. Su jalad ei jää kaamerasse muidu. Nii on parem. Noh, mida sa võimled, näit, mis sul käes on parem, mida sa teed seal? Tema pumpab veeni endale üles. Ma ei tea, mida ta siin... YouTube'is nägi, paar päeva treenid. Mis paar päeva, 2 nädalat? 2 nädalat. Hakkame eraldi update'e tegema, kuidas 2 nädalaga saab veenid välja. Davai. Naiste rahvas. Me vaatame nüüd kuskil. No davai. Sinnapoole, parem poole. Teed seal? Me oleme vales kohas, siin on märk üle. Ma olen vales kohas, aga ma näitan, kuidas Kanadas tööd käivad. Nii. Siin platsi peal hetkel toimuvad restaureerimistööd. Restaureerimistööd. Nii. Ehk siis, kuidas käib? Tee peaks välja tulema siuke, nagu teen seal. Ja siin hetkel teevad restaureerimistööd. Saite aru küll? Ja siin praegu, kui need mehed tööle tulevad, siin on palju mehi tuleb tööle. Ja see tegelikult kuule käib, aga kuidas nad seda rada sisse ehitavad või teevad? Lihtsalt terve päev niimoodi 10 meest käib lihtsalt. Ja ongi rada sees, mis saavad turistid ka tulla ja vaatama, noh. Lähme otsime, äkki leiame selle töökuulutuse kuskil. Saame oma sammud täis. Käib siin nii kõvasti. Tule, lähme. Lähme. Lähme ära. Aitab küll. See ei ole see, mida me vaatama tulime. Pumpa ka vahepeal. Pumpa. Lähme vaatama õiget teed, musi. No lähme vaatame. Ja olemegi kohal! Soge võtt, aga ma lähen vaatan lähemalt. Me oleme kohal, aga tegelikult kus me kohal oleme, no. Mina, no ma ei tea, no. Kuidas saame telesaateid nii tea, kui ta ei ütlegi, kus me oleme. Sala telekanal, ma ei tea. Aga siis ta üritab minna kuskile, ma ei tea küll kuhu. Näha ju, et tupik on, ei, ikka vaja rolida. No, mis ta nüüd teeb seal? Mida ta teeb seal naine? Pildides on käskud. Ja joogi enulikud peale ta petsuva. Tahab, et ma pilti ka vist teen, aga ma ei tee. Lasen üle ta teiega. Aga selline see elu ongi. Väga alla siis üldse ronida, aga siis see jogi läheb, kuskile sinna tallu välja, seal tehakse edasi igast jahu ja nisuna.
täna avastame kanjoneid ja koski. Oleme tulnud siia Banfi populaarseimasse attraktsiooni ehk siis Johnsoni Canyonisse ja plaan on meil siis teha see Upper Falls matk. Üks ots peaks olema siis 2,5 kilomeetrit ja öeldakse, et seda tehakse umbes tunni ajaga. Arvestades, et vahepeal teeme pilte ja videosid vahepeal, siis kes meid teab, kui kaua meil võib minna. Karusprei on olemas, veepudel on olemas. Check. Naisel kõht täis, hea olla, enam ei ole nii ohtlik, ei urise, ei sisise, ei tee midagi. Isegi riietus on ära vahetatud. Ei ole mõtet neid ristada, paneme oma tolmused. Ilmneegad tossud jälle jalga ja matkad siin on natuke liiga pikad, et uhkelt valgete tossudega ringi saada. Aga lähme! Me kõnnime vist väga vales suunas. Vihm hakkab sadama, me läheme kanjoni poole ja teised lähevad jooksuga parklasse tagasi. Oi, me teeme ikka kõike teistpidi. See siin on ikka nagu päris kanjon. Teised, kus me käinud oleme, on nagu poisikesed selle kõrval. Me oleme nagu päriselt kanjoni vahel siin. Vinge. Kaadrite taga, kuidas saada head pilti. Reaalselt. Järjekord on seal. Järjekord on seal. Ainult sellepärast, et saaks sinna kaupasse minna ja seda koske lähemalt näha ja katsuda. Ja nii me siseneme karukaupasse. Naine ees, nii selge. Kohal! Sellepärast, mille pärast me siia jalutasime. Ja me vaatame üle. Mõnutada oru. Toimub! Tahtsime täna varakult omale campgroundi leida. Normaalne. Kaua me siin ummikus juba istunud oleme. Tee on kinni piiratud. Ma ei tea, tund aega, pool tundi, äkki pool tundi. Suht hull. No täis põhjega ei ole väga meeldiv siin istuda. Üldse mitte. Siuke värk on siis siin tee peal. Öeldi, et 3 autot pani kokku ja siis üks vist oli otsad isegi and. Praegu kõrval üks naine rääkis, kes on kohalik siin, ütles, et nädalas mingi 3-4 õnnetust juhtub. Kuna inimesed sõidavad, kiirustavad, turistid vaatavad mägesi, uudistavad, kalduvad teelt kõrvale ja ongi litakas olemas. Hästi haigene. Selline mini-ummik siis. Kiirtee peal. Ma olen nagu papagoi kordan siin äärel. Aga lõpuks sai meil liikuma ja loodetavasti leiame me
omale mingi kämpimiskohaga. Istusime seal umbes tunnike. Oleks võinud muidugi kauem olla, kui oleks meie tee pool see õnnetus toimunud, aga läks hästi. Jõudsime lõpuks oma campgroundile. Campgroundi nimi on siis Kicking Horse. Aga anyway, ma pole vetsus käies kunagi nii varustunud olnud. Mul on isegi karusprei kaasas. See receptioni tädi rääkis, et karud on liikvel. Isegi hommikul oli üks siin samas kämpimisplatsil kuskile ära eksinud. Aga see selleks, kui me siia sõitsime, oli märk üleval 6 kilomeetri raadiuses on karud liikvel. Ja tuleb välja, et meie kämping on siin samas. Nii et tuleb üks adrenaliinirikas öö või kaks tegelikult. Nii et samas tahaks ära näha. Asukoht on tegelikult mega ilusas kohas, nii et homme hakkame avastama. Kunagi unistasime kodust Männimetsas. Siin me nüüd elame. 2 ööd vähemalt. Kus siis majaperemees on. Hei, majaperemees. Probleem on? Mis probleem on? Nälg on. Nälgne. Naine tahab süüa. Tegema ju. Mis mängid seal? Pilte proovin võtta. Külmkapp on autost taga, teeb ära. Mees kohe tuleb. Mees toob meile laua kohale. Toome kööki endale laua kohale, kus me hakkame grillima ja süüa tegema keset tööd, kui teist kõik magavad juba. No täpselt. Et karusid ligi meelitada veel enne magama minekut. Normaalne. Oota nüüd, ära oota, ma näitan grilli ka. Imeline grill. Kõik söögid ta teeb ära. Aila. Ise poest varastasin. Selline ta on. Ei tasu küsida, kus said, on ju. Tegin välja. Siuke ta on. Siin gaasipoloon, selle vajutad alla, kinni, krõps ja põleb. Valmis. Ei põle, aga teeme, et läheb. Saate aru küll? Jah. Tavai hakkame kokkama. Naine on mõnusasti varjal ja eks mina pean ikka alati siin kuskil olema. Aga... Coca-Cola keiniga. Jah. Kunnik manti on meil. Liha. Yes! Kinoa paneme potti. Juhu! Hakkliha paneme pannile. Kastmeks võtsin salsa. Siin on vähem süsivesikud ja suhkruid kui tavalistes kastmetes. Siis mis meil veel on? Brokkolit, et muskel kasvaks ja veel aegvilja. Soola, pipardi ja imeline. Imeline. Ilm on ka imeline. Mägi on ka seal taga kuskil, aga jah. Naudime Kanadat. Aga mees tuleb varju alla. Juhu! Ja söök on valmis. Loodan, et see karusid siia ei meelita. Tere hommikust Joho rahvuspargist Kicking Horse Campgroundit. Vaated on siin imelised. Ja ma näitan, kuidas siin elu tegelikult käib. Sealpool metsas me ööbisime. Siin on grillivõimalused, seal on uskumatud vaated jällegi. Siin on meie kodu, koduke nii armsake ja siin on mu armas mees, kelle kord on nõus pesta. Ja. Mina olen ikka alati mingi perenaiste tööd tegema, tema ei ole ikkagi mobavad. Vabandage väga, ei ole naiste ja meeste tööd. See meie töö. No täpselt, meie töö, me oleme tiim. Ongi, mida sa ajad? Ongi, mida sa ajad? Naiste töö.
Uskumatu, kuidas sa feministidelt saaks praegune. Andsid mulle selle siin täis asju. No ma tean, ma kohe tühjendan ära. Okei. Näitan äge ka. Ma näitan. Kohe näitan. Tussiruumida. Kõike näitan, jah. Ära kõike näitan. Las midagi jääb saladuseks ka. Natuke pilvis selgimistega täna on, aga ehk saame kuskile väikse matka teha. Üks kosk seal juba ees on. Ja kui me kuuleme müristamist, siis see ei ole müristamine, see on lihtsalt lumevahlaviin ja eelmine kord mäe peal hullult kartsime, et müristab, et peaks juba alla minema, aga tegelikult lihtsalt lund varises teiselt mäenõlvalt kaugemalt, aga ikka sellise normaalse häälega. Esimene vahepeatus, Natural Bridge, Joho rahvuspargis, mis on formuleeritud looduse poolt. Oli aeg, kui seda silda absoluutselt ei olnud ja see oligi ainult üks suur juga. Võimas, eks ole? Võimas. Nice, very nice. Huvitav, kas sinna me lähemegi täna matkama või? Jõudsime Emeraldi järve äärde ja mõtlesime, et lähme matkama. Igaks juhuks küsisin kanuulaenutusest hinnakirja kohta ka ja tuleb välja, et tunni hind on 90 taala. See on odav võrreldes teise kohaga. No täpselt. Palju teises kohas oli? 140, see on 90. Lake Louise'i ääres. Selle rahvuspargi kohta väga odav. Daamid ja härrad, Lake Emerald. Matkaks valmis? Matkaks valmis. Kõik olemas? Kõik olemas. Karusprei olemas? Olemas. Vesi olemas? Olemas. GoPro kotis? Olemas. Vetsupaberit on? Nina pühkida? Olemas. Lisaakud on? Süüa on? Olemas. Naine on? On. Vamos. Lähme sinna. Lähme. Need võiks olla meie, aga me hoiame raha kokku. Ühele poole, teisele poole, ühele poole, aerutame, aerutame, aerutame. Esialgne plaan oli lihtsalt Emerald Basinit vaatama minna, aga samas need ei tundu ka väga kaugel olevat. Et vaatame, kuhu me selle ilmaga jõuame. Kuhu me lähme siis? Kus Emerald Basin on? Kuidas vaade on? Mets praegu vaatame mäkke. Ära mingid võõraid naisi piilu on ju. Enne hakkab sadama, aga ilma selliste ilusate vahepeatusteta ei saa edasi lihtsalt minna. Võtame lihtsalt ühe hetke ja hindame seda, mis meil ümberringi on. Meie oleme ikka õiged haikerid. Alati lähme sinna poole, kus taevas on selline ähvardav. Samal ajal kui teisel pool on lihtsalt imekaunis.
kui eestlastele rabakultuur on nagu teine religioon, siis siin kanadalastele mäes matkamine teeb täpselt sama asja välja. Näitame. Näitame vaateid. Mägi seal. Mägi seal. Jõhke. Imekaunis lihtsalt. Ja naine siin. Pane muidugi jooksune. Juba nii soe, et soojendusstress on maas, jah? On mees. Too, näitad, kuidas naised käivad või? Meeste rahva tähelepanu saada. Loomariigis ikka peab kuidagi silma jääma ju. Endal ka kuumenes mootor üle. Aega on väike paus teha ja ennast tuulutada. Ja muidugi seda vaadet imetleda selja taga. Ainus viis siin metsas haikida on ainult niimoodi, et ühes käes on kaamera ja teises karuspree. Lähme edasi. Muda sisse me ennast vedasime. Liiga hilja tagasi minna ja mingid hiking bootsid päriselt osta. Sisenemine rajale omal vastutusel. Ma ei ole nii pro. Vaated lähevad ainult võimsamaks ja võimsamaks ja me oleme lihtsalt ümbritsetud imeilusatest koskedest, mägedest, vaadetest, puudest, lumest, pilvedest. Nagu postkaardid lihtsalt, uskumatu, et me praegu siin oleme. Aga mis mees arvab? Kas lähme üle vee ja vaatame, kuhu see rada võib veel viia? Või on see kõik või? Proovime. Mulle meeldib see spirit nagu entusiasm. Teeme ära. Karukoopasse saadetakse naine ees, aga üle kose võiks ikka mees ees minna. Jumala eest, et printsess pärast märjaks ei saa. Stiili näide siis, kuidas ületada koske. Tundub praegu veel edukas. Nii. Nii. No, sealt ka veel. Ja sealt on imelihtne. Imeline. Ma tulen. Üle saime. Ma arvan, natuke märjadega lähme edasi. Jõudsime kuhugi kohale. Või no mis kohale, me oleme eksinud. Me oleme lihtsalt ümbritsetud mägedega, me ei tea, kuhu minna. Ühtegi märki ei ole, ühtegi silti ei ole, ühtegi karu pole, kelle käest küsida. Ma ei tea, teeme väikse pikniku seda. Puhkame jalga. Niimoodi me siis siin sööme. Jumala eest, et karusid ligi ei meelitaks. Ühes käes pirukas ja teises käes karusprei nagu ikka. Õnneks Enno peab vahti, nii et suht safe. Ting-ting ja tisu.
Action! Nii, kus ma alustan? Kui me üle tee siin kõndisime, siis enne seda inimesed ütlesid, et ei soovita meil sinna minna, kuna meil on sellised uhked Nike tassud, mitte päris matka jalanõud ega midagi. Meil pole kõnnikeppe, meil pole mitte midagi ja siin ümberringi on põhimõtteliselt lumi. Aga mul on hea meel, et me siiski kõndisime üle vee ja siia jõudsime, sest vaated on lihtsalt imelised. Ja te olete pildis tagasi jälle. Imeline. Kes ei riskivaeva ei näe mitte midagi. Nii et mugavustsoonist välja, matkasaapad jalga ja platsile. Kuidas selle haigiga rahule jäid? No järgi ütle ju. Ma ei hoia sulle relva kõklas, sa ei pea valetama. Sa ei hoia relva mul. Võtab oma käsirelva nüüd välja. Aga sa võtsid seda karusprei. Osta kohe. Jumala eest karusprei promoge teda, jumala eest. No. Iga nurga peal väike klipp. Lähme edasi. Sõge mees. Käisime kuskil seal taga kolamas. Ja nüüd tuleb jälle see otsustav hetk jõe ületamine. Korra tee peal ta juba pani käna. Loodame, et ta siin vees käna ei pane. No, tõmbas juba sammu madalamaks. Midagi ta üritab teha seal. Ei saa või? Tundub, et peab kaamera kinni panema ja appi minema talle. Tulen appi või? Tulime sealt alla, panin külili, tahtsin puhata võib-olla, kes teab, aga libe, natuke tuli vihma juba kaela. Ja siit üle, ma ei saanud tulla, ma ei ole ees, ma ei oska vee peal kõndida, jalad on märjad. Aga üle-eelmiselt on kõik ei ole küll. Elus terve ja õnnelik. Ja tehtud. Vaba. Sulla-mulla. Noor kits tuli siia järve äärde jooma. Okei, lõvikutsikas. Natuke liiga ilus ei ole või? Ei ole. Ei ole. Suht sõit vaade on. Mis sõnavara? Noor mees, ma kutsun teid korrale. Kompliment noor mees. Kohe 34. Võtke kiirus maha, karud on 6 kilomeetri raadiuses. Ja me elame siin samas. Karukoopa lähedal põhimõtteliselt kohe. Ja lumelaviini oht on ka siin. Ma ei saa, ärge muretsege, kõik on korras. Seal on see tunnel, vaata, kus rong läbi läheb. See on jah. Aga see pidi olema see tunnelilinn ka. Et kuskilt peaks olema veel võimsamad vaated nendele. Aga vaata, et mööda ei sõida. Kodus on ikka nii all. Jalad saavad puhata,
keha saab puhata, kõhu saab täis, saab sooja süüa. Mis veel hingi ihaldab? Mis me täna õppisime? Kõik rajad ei ole nii lillelised. Ei ole nii lihtne läbida. Võivad olla sopased ka. Aga kindlasti järgmiseks korraks me peame ostma omale haikimiseks saapad, sellepärast et ossudega on mega libe ja kivid on väga teravad. Ja kui ma uuesti külili panen, siis ei pea enda poole enam näpuga näitama. Vahilõnni. Aga head isu ja head ööd. Hommikul jätkame. Kat!